Listen. I've thrown a fight.
Listen. سلام بچه ها، چطورین؟ خوبین؟ روبراین؟ مشتی هستین؟ چجوریه قضیه؟ روبراین؟ حساب کن. آخه جان موس مره بابوس کجا دارین بچه ها؟ چتی هستین؟ خارین؟ روبراین؟ مشتی هستین؟ خوبین؟ خب بزنم کی به چیه؟ کیانوشان چطوری؟ سیمبا چطوری؟ امیر 206 گل چطوری؟ دارک لورد چطوری؟ سوشیان چطوری؟ دلسافاس چطورین؟ بچه ها خیلی خوشحالم که قراره با هم دیگه خیلی چیل و مشی یه واچ پارتی دیگه داشته باشیم. واچ پارتی ها به من خیلی حال میده، خیلی حال میده. خوبه بچه ها همه هستین، خیلی خوشحالم که شما با این ایده استریم حال میکنین. گیم نام چطورین؟ چون واقعا حیفه این محتوای درست حسابی که در یوتیوب هست و از دست بدیم. با هم دیگه قشنگ نگاه میکنیم، فیلم بیستا کلی هم ویدیو داره، قربونش برم داش واتی. برای هم میریم و قشنگ استفاده میکنیم و از این صحبت ها. و گیم نام چطوری دایی؟ خب یکی میخواست بپرسه که کیانوش آهنگ پرنس آف پرشیا روگه. پرنس آف پرشیا روگ سومیماسن کو نوشابه کو
یه تحلیل استکان نوشابه برده بودم. خب عرضم به حضورتون که این از این صداش اینجوری درسته، همه چی درسته. جوکم بیاری داداش، بیا داداش ردیفه. خب زیرنویسش خداشو گنده شده، نم چرا فرسام ریزن زیرنویسش گنده شده. بچه ها بریم استارت بزنیم. همه هستین آماده؟ فرش تو تماس. بعد پیغام بچه ها پین شده هست به چت استریم. عملی یه سیچو فکر میکنم این میشه من میشه نه، ولی این یکم از تو تهش مونده بود خراب میشد دیگه. دارو بخورم. رایکاردو مرسی سیمبا، برو بریم. نکته خوبیه خوبشو گفتی. The god of Mount Gelmir is a serpent, and it has been there for a long time. Long before the age of the Erdtree, in an era we know little about, there was an ancient, immortal serpent deity on Mount Gelmir, and a forgotten religion that venerated it. We learn this from the serpent god's curved sword, which was a tool used to offer up sacrifices, fashioned in the image of the ancient serpent deity. The serpent takes. The serpent is greed. It always has been, ever since Dark Souls, where the serpent was a symbol of avarice. And so, in the ancient age of Elden Ring, the serpent consumed its sacrifices and grew vast. But there were those who would not. بچه همینجا یه نکته جالب. ببین اینجا که گفتش که توی دارک سولز هم، یعنی کلا توی آی پی های قبلی هم مار نماد همین مثلا گریدی که داره میگه و مثلا که سکریفایز میطلبه و اینا رو بوده. این یه موضوعی هستش که باید در نظر داشته باشیم. بچه‌ها فرام سافر در طول سالها یه انگار فرض کن یه دایت المعارف، یه فرهنگ لغت برای خودش درست کرده. خب یعنی چی؟ یعنی این که از وقتی که دارن بازی درست میکنن توی فضای دارک فانتزی دارن بازی درست میکنن، خب از اون زمان اینا یه سری ایده ها دارن و دارن سعی میکنن ایده ها رو تصویرسازی بکنن براش دیگه. خب و این تصویرسازی ها در طول بازی های یعنی در بین بازی های مختلف شباهت های زیادی دارن و اصلا رسما همینه. مثل داستان سرنیزه مزمر که در واقع علامتش سرد اون یارو اون کاوننتی که به خدای سین و گناه و این چیزا ربط داشته، یعنی یه دوتا نیم دایره‌ای که دوتا خط کروی که از تو هم دیگه رد شده. این چیز طبیعیه کاملا و خیلی هم و آره مثلا سوشیان دقیقاً یه چیز طبیعیه و لزوماً نمیگم نیستا، ولی لزوماً هم به این معنی نیستش که مثلا الدن رینگ به دارک سولز ربط داره، چون این یک ذهن جمعیه که در واقع این ویدیوها رو، این بازی ها رو ساخته، این ویدیو گیم ها رو ساخته. برای همین مثلا تو چند بار میتونیم، مثلا خیلی سخت میشه دیگه آقا یه بار گناهو چه شکلی بکشیم این شکلی، دوباره حاجی یه جور دیگه حالا چه جوری بکشیم، ای بابا من چه میدونم چه جوری بکشیم، حالا بیا همونو یکم بهترش کنیم. میدونی چی میگم؟ این شکلی میره جلو. و الان مارم که در واقع بچه اینو نظر بگین که این ماونت گلمیر یه خدایی داشته، یه دیتی داشته که از زمان گلدن اوردر و اینا قدیمی تره و این داستانا. گرفتی؟ لاست اف اس میدونی؟ نمیدونم
من تا حالا چیزی که به درد بخوره تو این زمینه که آقا مثلا الان اگه الدن رینگ پریکوئل دارک سولز باشه چه اتفاقی میفته، چه چیزی تغییر میکنه و اینا، زیاد مثلا هنوز اتفاق نیفته. مثلا میدونیم مثل دنیای رمدی نیستش بچه‌ها، مثل دنیای رمدی نیستش که چی که به صورت مستقیم به هم دیگه ربط دارن. دستان خاکی شدش کیبوردو. مثلا بازی رمدی نیستش که تو اینکه بدونی کنترل چیه داستانش به الدن ویک ربط داره. الدن ویک آخرش زن الدن ویک رو نشون میده که چی جاکت مثلا همین بیوراف نم کنترل و تنشه، یعنی اتفاقا ربط داره. فاکینگ مکس پین توی بازی هست، میدونی چی میگم؟ یعنی تو مکس پینی که اونجا تو اون بازی مکس پین دیدی اینجا دقیقا میبینیش، یعنی به صورت واضح مستقیما ربط داره. ولی تو الدن رینگ من مثلا با الدن رینگ مثلا چیزی از دارک سولز رو من اضافه نکرد. شاید منم یعنی شاید من بلد نیستم، یعنی من متوجه شدم. میدونم آره مثلا یه همچین داستانیه. خب 100% یک ربط ها یک شباهت هایی به هم دارن، ولی به خاطر این نیستش که از نظر معنایی به هم وابستن، نه، برای اینکه یک ذهن جمعی یک گروه بازی رو درست کرده بچه ها. میدونی چی میگم؟ یک گروه هن که بازی رو درست کردن، میدونی یک ذهن جمعی، یک کلکتیو ماینده. سر همینه مثلا تا وقتی که اگه چیزی پیدا بشه چه فباها، ما که خوشمون میاد. سعید چطوری؟ سعید رحیمی صادق چطوری؟ بریم ویدیو رو یه بار دیگه نگاه کن. The god of Mount Gelmir is a serpent, and it has been there for a long time. Long before the age of the Erdtree, in an era we know little about, there was an ancient immortal serpent deity on Mount Gelmir, and a forgotten religion that venerated it. We learn this from the serpent god's curved sword, which was a tool used to offer up sacrifices, fashioned in the image of the ancient serpent deity. The serpent takes. The serpent is greed. It always has been, ever since Dark Souls, where the serpent was a symbol of avarice. And so, in the ancient age of Elden Ring, the serpent consumed its sacrifices and grew vast. But there were those who would not stand for it. They brandished the Serpent Hunter, a weapon that is both greatsword and spear, thought to have been used to hunt an immortal great serpent in the distant past. It manifests a blade of light when facing such a creature. So it is that we can speculate that the serpent deity was defeated, but the serpent never dies, and so it would return one day to feast upon a demigod who had ventured deep into Mount Gelmir, seeking power. This is a video about the blasphemy of Praetor of Leyndell, the demigod child of Radagon and Rennala, who would one day be consumed by the immortal serpent. Here, at the Church of Vows in Leonia, the house of the Erdtree and Moon were joined. Radagon, champion of gold, and Rennala, queen of Caria, were wedded. This ended a war between Leonia and Leyndell. Eventually, Radagon would abandon Rennala, but not before siring 3 children with her. These children were Rani, Radahn, and Rykard. All 3 were born with Radagon's red hair and Rennala's aptitude for magic, and all 3 officially became demigod stepchildren when Radagon divorced their mother and married the goddess Marika instead. In truth, however, Rennala's children were never demigod stepchildren, they were demigod children, full stop. That's because, secretly, Radagon is Marika. Thus, Rani, Radahn, and Rykard always were born of a god, even though they might not have known it. Their father remarrying with a god conferred some benefits, it seems. For one, Radagon's children would be honored enough to sit equally aside their step-siblings in Leyndell. This is shown during Morgoth's cutscene. The way these thrones are arranged, it's almost as if there was once a council here, of sorts. Now, of course, there is no council, and
Morgoth spits out their names as he considers all of the demigods to be traitors to the positions of authority they once held. General Radahn. Praetor Rykard. Luna Princess Rani. Rykard having the title of Praetor in the days where he sat this throne is an extremely interesting... ببین این یه داستانه، مثلا یه بحث تئوری فلسفی طوری داره که در واقع رو کاغذ درکش بکنیم کافیه. یعنی خودشون یعنی وقتی که تو دو تا مدل ابزار تولید مثل داشته باشی در بدن خودت، یعنی درون خودت میتونی بچه داشته باشی دیگه. میدونی چی میگم؟ point of discussion. Praetor is a word that has its origins in the city of ancient Rome, where a praetor was a sort of magistrate, someone who exercised authority. اگه منظورت با رنالاس که آره دیگه ردگان شده، داستان در آورده. بعد دیگه چیزه. اگه منظور بین خود ماریکا و ردگانه که همون سیستمی که گفتم. From a courthouse and sort of magistrate word that has this throne isn't having the Luna Princess Rani. خودش خوش داستانه. Rykard having the title of Praetor in the days where he sat this throne is an extremely interesting point of discussion. Praetor is a word that has its origins in the city of ancient Rome, where a praetor was a sort of magistrate, someone who exercised authority from a courthouse and its collection of judges. بچه میگه که این پریتوری که میگن، خب پریتور رایکاردی که میگه خیلی نکات به ما میگه، خیلی معنا در پسش هست که به ما میتونه کمک بکنه. پریتر همونجوری که داشتون واتی میگه ریشه داره در روم باستان، خب که به یک سری از نوبل ها میگفتن که چی ancient روم، که یک سری ماجستریت بودن، یک سری عالی جنابانی بودن که در واقع اکسرسایز اتوریتی از حقوق، خب قانون سرشون میشده، قانون خونده بودن، حقوقدان بودن، خب و یک جورایی انگار که در مسلک قاضی و یه همچین حالتهایی وجود داشته، بازپرس، قاضی، فلان بیسار و امان که اینا داشتن. of magistrate یعنی فیچرهای کلید، یعنی اگه بخوای قربونی جزو بنویسین میگفتم زیر ماجستریت خط بکش، who exercise authority هم خط بکش. گرفتی چی میگم؟ یعنی این دوتا فیچرهای مهم میشه. Exercised authority from a courthouse and its collection of judges. By some Roman accounts, praetors were not just involved with the law, but ببین رضا، من دوست دارم اینجوری باور به این قضیه میکلا و رادانو بپذیرم. کانسورت میتونه معنیه کسی که پادشاهی رو شریکه. خب گرفتی چی شون؟ نه چی میگم؟ یعنی من دوست دارم، من اصلا آخه لزومی نه، یعنی دستاوردی نکته‌ای به ما نمیگه که مثلا اگه میکلا بخوای گی باشه برای رادان. میدونی چی میگم؟ برای همین من که مثلا من کلمه رو بیشتر میشناسم، ترجمه لغت رو بیشتر میشناسم، من فکر میکنم که چی، من دوست دارم مثلا من میگم آقا جان فقط به عنوان یک شریک، چی شریک در واقع تخت پادشاهیت، شریک اون سلطنته. که یه نکته هم که میتونه داشته باشه در واقع بحث اینه که همیشه یه لردی باید وجود داشته باشه که چی بیاد منیفست فیزیکی داشته باشه، یه چیزی که منیفست فیزیکیش پررنگتر باشه، وقتی که اون یکی منیفست فیزیکی نداره. من یک هم یه موجودیم دارم، من رادگان رو با اینجور فلسفه نگاه میکنم. Were also involved with commanding armies and conducting war, though it might be a stretch to say that Rykard had that much authority. Instead, I think it's safer to assume that commanding armies and involved with the law, but by some Roman accounts, praetors were not just involved with the law, but were also involved with commanding armies. میگه فقط هم بحث قانون و قاضی و قضات و اینا نیستش،
به عنوان مثلا ژنرال و فرمانده و اینا کار میکرد. And conducting war, though it might be a stretch to say that ولی Rykard خب had در مورد that much رایکان authority. رایکارد نمیشه دیگه همچین چیزی رو گفت. اونقدر دیگه اتوریتی رایکارد گسترده نبوده. Instead, I think it's safer to assume that Rykard's praetorship was busied with discovering the truth and administering justice. آره میگه که همون حقیقت یابی و بحث قاضی بودن و این چیزاست. Any means necessary. که چی به اصطلاح حق و حقوق و عدالت و حقیقت و این چیزا رو بفهمه و اینا با هر ابزار و شیوهی که میتونه. همین سوال خیلی جالبه. با استفاده از جادوهای مربوط به جاذبه گراویتی ماجیک. And I feel safe leveling this characterization at him because of Gideon. Praetor Rykard is the lord of the volcano manor on Mount Gelmir. He is a ruthless justiciar who commands a company of inquisitors. So Rykard wasn't just a praetor and a justiciar, he was also lord of the volcano manor, a structure built into the very side of the volcano to the west of Altus Plateau. It was to here, I believe, that Leyndell outsourced much of their justice, and I think that theory will make more sense as we go. So let's investigate the manor and try to learn more about Rykard as he was before the shattering, when we think he still served Leyndell. To arrive at the manor, one commonly first receives an invitation. I hereby invite you to the volcano manor. Take my hand. Take my hand and have audience with my mistress. Upon arrival, you're met with a well-maintained grandeur not common to Elden Ring's other castles. Clearly, first impressions are important here. You make your way in, head up to the banquet hall, and before long... چیزای نکات جنبندی میکنم، چند تا جمله چیزاشو میگم بهتون. حالا مثلا سرپنت گفتش که برای اینکه برین مثلا ولکانو منر باید دعوتنامه بگیرین و بعد نشون داد که دعوتنامه رو اون دختره به ما میده و وقتی که میرسیم مثلا فلان داره توضیح میده. چیزای ساده ایه اینا. وقتی که نکات خاصی بگم من حتما میگم. ولی اگه سوال چیزی داشتیم بگین. خب مثلا هر چیز پیش پا افتاده یا صرفا رد نمیکنم. مثلا ببین اینجا فقط چی گفت؟ از اینجا یعنی داره فقط اینو میگه. To arrive at the manor. میگه برای اینکه برسین به امارت one commonly first receive an invitation. عموما یک دعوتنامه میگیری. بعد اینجا دیالوگ زنه دیالوگ میگه که من اینجا اومدم که شما رو به صورت رسمی به ولکانو منر دعوت بکنم. با من بیاین که بریم با میسترس من به اصطلاح ملاقات کنیم. بعد میگه که چی با یک قلعه، یک عمارتی که زیاد با معماری بقیه جای الدن رینگ یعنی میدل ارث مثلا شباهت باز نداره، یکم تافته جدا بافته است. Impressions are important here. You make your way in, head up to the banquet hall. اینجا یه سری آداب و رسومی داره که اینجا خیلی مهمه. And before long you're invaded by the specter وقتی که میرسیم به سالن غذاخوری اینوید میشین. یکی از در واقع با وفادارترین اینکویزیتورهای خب رایکارد، بازپرس‌های اینکویزیتور گیزا. Just how ruthless Rykard's inquisitions were. و به اصطلاح چیز این سلاح این و این یارو فکر کنم نوتیفیکیشن چیز این دیگه اطلاعات سلاحشه. Rykard's most loyal inquisitors. This is Inquisitor Giza. And his lore reveals just how داستان این نشون میده این خبر این متوجه میشیم که تازه چی که چقدر این رایکارد و این تیم اینکویزیشن هاش چقدر سرسخت و سختگیر و روفلس و این چیزا بود. His weapon of choice is an iron wheel lined with flesh-flaying blades that cause severe pain and blood loss. It's a device of torture that kind of evokes the torture wheels of antiquity, an intimidating tool that was likely very effective at getting Giza's victims to tell the truth. And if you're asking what truth, well, I imagine Leyndell من سعی میکنم اسم طرف رو بگم اگه کسی چیزی گفته.
would have had a lot of truths that it would like to extract from its populace, for it sees many things as sins. For example, if you were Omen, you were to be hunted or sent to the shunning grounds. If you were a prophet who saw the Erdtree burn in your visions, then you could be exiled with a wheel bolted to your neck. If you were suspected of conspiring with the frenzied flame, you could get your entire clan entombed beneath the earth for eternity. داره سه تا مثال میزنه که چه اتفاقایی میفته. داره سه تا مثال میزنه که در واقع تو لیندل این اینکویزیشن ها چی کارهایی که نمیتونستن بکنن. And if you're asking what truth, میگه چه حقیقتی و بذار الان میگه لیندل کلی از این داستانا داره که خوراک این آدما این گیزاینا. حالا مثلا مثال میزنه اگه اومن بودی هانتت میکردن و میفرستن شانینگ گراوندز این فاضلا به طرف پایین. اگه پروفت بودی و به اصطلاح تصویر ویژن ارتری که در حال سوختن بود میدیدی تبعید میشدی و یه دونه چرخ میزدن به گردنت تا بری لاکار. اگه شک میکردن که با فرنزی فلیم چیز داری کل قومت و قبیلت رو مینداختن میسوزوندن و مینداختن زیر آره پس این گلدن روله همچنین فلکسیبل نی خیلی سرسخته historically that was only true if your heresy was such a threat to the Erdtree that it couldn't be overcome any other way. Aside from Giza's signature wheel, a more common weapon of the Inquisitors was the Inquisitor's Durandal, which has numerous spikes that pierce the flesh and singe the wounds with flame. Basically, it creates a wound, then immediately cauterizes it so that the torture can continue for longer. The smell of burnt blood induces despair in the victim, and this candlestick, conceived by a thorough mind, was explicitly used on nobles behind the curtain at the volcano. Now, the word noble in Elden Ring doesn't really relate to any one faction. There are godskin nobles, sanguine nobles, and many others besides. That said, the most common nobles are those from the capital, who, according to the... ببینم چی داری میگیم بچه‌ها من متوجه نمیشم. موسیقی رو داریم امیر 206 موسیقی رو یه دونه ویدیو دارم تو کانال یه موسیقی الدن رینگ رو کامل جمع کردیم با یک رفیقی که تخصص این کارو داره موسیقی رو یه ویدیو خیلی مشی داریم تو کانال یه سرچ بزنی میاد دارک لورد من متوجه نشدم چیه قضیه The most common nobles are those from the capital, who, according to the old aristocrat cowl, are undead wanderers who abandoned their birthplace after the shattering. Of all the nobles in Elden Ring that the Inquisitor's Durandal would have been used on, I believe it was these citizens of Leyndell. So for the last few minutes, I've made it pretty obvious that I believe Rykard was spiriting away nobles from Leyndell to torture at the Volcano Manor on behalf of Leyndell. I believe this happened during his tenure at Leyndell as Praetor, not after the shattering when he abandoned the capital. But is there actually any explicit evidence of Rykard controlling the Volcano Manor while he was still serving Leyndell before control the capital? But is there actually any explicit evidence of Rykard controlling the Volcano Manor while he was still serving Leyndell before the shattering? نشونه رو داریم که مثلا قبل از شاترینگ یعنی شکستن حلقه هم تو ولکانو مدن داشته کار میکرده و هم تو لیندل مثلا رو صندلی نشسته بوده تو شورا بوده. Yes, but it's mostly circumstantial آره evidence. هست ولی مدارکی که داریم First, it's implied from Morgoth's dialogue at least that Rykard was a praetor while he had a throne in Leyndell. So there's that. Next, we know Rykard's inquisitors tortured nobles with a candlestick weapon that looks very much inspired by the fire of Mount Gelmir, so I think that's another piece of evidence that links the Volcano Manor with his praetorship in Leyndell.
مثلا میگه که با توجه به همون سلاح شمدونیه، خب که چیزه، میگه ما اینو میتونیم بفهمیم که مثلا این شمع آتیش و فضای ولکان و منه رو داره، ماونت گلمیر رو داره، کوهستان گلمیر رو داره، که مثلا میشه یه جوری چیز کرد که حتی این کویزیشناش که اینجا بودن اون خصلت‌های مثلا تماتیک به ماونت گلمیر و ولکان و منه هم ربط داشتن. برای همین مثلا میشه این اوییدنس ها، این مدارک گذاشت که مثلا آره رایکارد زمانی که در واقع لرد ماونت گلمیر و به اصطلاح ولکان و منر بوده، تو لیندل هم همچنان تختشو داشته و همزمان بوده این قضیه. خب مصعب جان چطوری؟ خوش اومدی. Much inspired by the fire of Mount Gelmir, so I think that's another piece of evidence that links the Volcano Manor with his praetorship in Leyndell. Then there's Rykard's Gelmir Knights, who have a crest of red feathers that symbolize Rykard's pedigree as Lord Radagon's son. There's a veneration here of Radagon of the Golden Order. The knights were explicitly loyal to Praetor Rykard before he became the blasphemous Lord Rykard, so I think this is another small piece of evidence that suggests the Volcano Manor at Mount Gelmir was kind of a vassal state to Leyndell. But admittedly none of this is conclusive. مثلا مثل اینکه یک نمایندگی، یعنی یه سفارت لیندل بوده تو منطقه. این چی میگم؟ However, we haven't yet discussed the official's attire. The official's attire is a piece of clothing with loot in an office of Leyndell. When you realize it's a near-perfect match for the attire that Giza wears. And it also matches the attire of this nameless figure in a portrait that hangs over the banquet hall that Giza invades. Yet again, we have a link now between the officials of Leyndell and the inquisitors of the manor. So who is this portraited figure? Why is Giza wearing a similar set? And why is Giza's attire found in Leyndell? The law of the officials. یه الان مثلا ارتباطی این که این اینکویزیشن ها با لیندل چی بوده و این لباسا چیه و اینکه چرا ما لباس گیزا رو تو لیندل پیدا میکنیم. Attire reads grubby blue robe worn by magisterial officials to carry out their grim tasks. Surveillance, executions, gruesome rituals. The darkest duties drive the wheels of mankind. To loot this item, we have to بذار براتون اینو ترجمه کنم. میگه پارچه ردای مثلا کهنه آبی رنگی که by magisterial officials، خب که با مامورین، افسرها و ماموران درباری چیز میکردن، تنشون میکردن که چی وظیفهشون کلن انجام ماموریت‌های خیلی خشن، خاص، تاریک، دارک و این چیزا بوده. که چیا بوده؟ سورلینس یعنی چی؟ یعنی مثلا تحت نظر گرفتن، جاسوسی کردن فلان. اکسیکیوشنز اعدام. گروسام ریچوالز و ریچوال ها و مناسک های خوفناک. The darkest duties drive the wheel of mankind. بعد اینجا یه جمله کلی داره میگه این وظایف، امور، این وحشتناکترین امورها هستن، وظایف هستن که چرخ بشری رو به جلو میبرن. یعنی اون کارهایی که بده ولی یه نفر باید انجامشون بده تا چرخ بشریت، تاریخ به جلو بره. Duties drive the wheels of mankind. To loot this item, we have to access a lift to the east of Leyndell. Here, right on the border of these forbidden lands, and halfway up the elevator, there's a hidden path that leads towards a small office. And that's where we find the body of one who previously wore this attire. Ahead of them is the small room, one that's quite well furnished, and it's here presumably that this official would have furtively administered their dark duties. دفتری که یکی از همین آفیسرها در واقع اون کارهای سیاهشو انجام داده. Surveillance, executions, and gruesome rituals. Given the location, these tasks would have been done in the service of Leyndell. با توجه به اینکه این دفتر اداره اتاقکه تو لیندله،
بیشتر پس معنیش چیه؟ یعنی که اموری رو انجام میدادن که چی؟ مأمور به در خدمت خود لیندل بودن. خب بیشتر به نظر میاد که در خدمت لیندل بود. گرفتین چی میگم؟ امیر جان دست درد نکنه حاجی بابت دونت، خیلی متشکرم. مرسی دمتون گرم، خیلی متشکرم امیر جون، عشقی هستی. Incidentally, this is also where we hold the blade of corn, the same dagger that آره ولی حالا اتفاقی اینجا دقیقا جایی هم هستش که ما این بلید اف کالینگ رو کولینگ کنم لوت میکنیم. اینجا افتاد که در واقع همون دگریه که ملینا در واقع استفاده میکنه. Melina wields, which was given to one who set out on a journey to fulfill her duty long ago. که این داره جمله توضیحاتی یکی از متن‌ها رو میخونه در واقع واتی که میگه به یک زنی داده شده که بره در واقع مأموریت خودش رو که خیلی سالها پیش بهش داده بودن رو بره به اصطلاح انجام بده و کارشو انجام بده. حالا این مأموریته که حالا میفهم که یه جورایی مثلا قضیهش چه جوری بوده. حالا ببینیم چی میگه. Perhaps the implication here is that this hidden office of Leyndell was involved with Melina's own grim storyline. پس احتمالاً این دفتره، این اتاقکه یه ربطی به خط داستانی خود گریم و در اصطلاح تاریک خود ملینام داشته. But that's probably the topic for another video. ولی خب اینو The big بعداً deal توی here ویدیو is دیگه that Inquisitor Giza also این چیز جالب بود که من خودم دوست داشتم ببینم چی میگه، ولی گفت ویدیو دیگه. wears the official's attire, which links him, an Inquisitor of Rykard, to the magisterial officials, just like this one. میگه سر این قضیه گیزا که اینکویزیشن رایکارد بوده به ماجستریال آفیشالز ربط پیدا میکنه. ماجستریال چی؟ مأمورین به اصطلاح درباری خود لیندل، یعنی این دوتا رو به همدیگه وصل میکنه. اینا با همدیگه یک ارتباط مستقیمی داشتن، از یکی بودن اصلا. Who drive the wheels of mankind behind the scenes in Leyndell with their surveillance executions. اینم داره همون جمله اون متن آیتم توضیحات لباسه رو I think میگه. it's fair to assume that Rykard and his Inquisition really were involved with the governance of Leyndell. ساواک بودن، میدونی چی میگم؟ ساواک، The قضیه shadow ساواک cast داره. by these officials doesn't just cover Leyndell and the volcano manor. I think the origins of their attire and their order can actually be traced to the shaded castle. میگه ولی من فکر می‌کنم که در واقع اورجین ریشه این لباسه که بینشون مشترکه، این لباسی که هست ریشهش من فکر می‌کنم که به یه جای دیگه برمیگرده که چی؟ که میشه ردشو به از شیدد کسل گرفت. خب at the Marais who occupy a Occupy, nearby yeah. township. که The reason I این شکلی speculate داره. this is that Giza isn't just wearing the official's chest piece. In fact, every other slot is filled with the blood-soaked set instead. Okay. Every other slot is filled with the blood-soaked set میگه instead. فقط با These are nothing- تنه رو پوشیده و بقیه چیزایی که تنشه اون سته که همین باندپیچیه است که بلود سوکت سته. میگه فقط تنه رو پوشیده، بقیه چیزاش انگار با گیرش یه چیز دیگه است. More than tightly wound bandages soaked through with blood, که با which خون آبستن hide سوپر the ghastly, festering body beneath. The clear implication here is that Inquisitor Giza is very, very sick. یه چیزی که میشه برداشت کرد که گیزا در واقع مریضه. Reveal of his face by Zuli the Witch shows his scars. که اینم باز اومدن تصویرشو مثلا باز کردن، کاراکترشو از این کسایی که میرن کدای بازی و دیتای بازی رو برمیدارن بازی میکنن باش، که اسم یارو یوتیوبر زولی د ویچه که زخماشو میتونیم ببینیم. A mere stone's throw away is the shaded castle which explains it all.
The Castellans of the Shaded Castle are the Mirai family, who Mirai. have this long, storied history. We learn about it from the Mirai mask, which lets us know that these Castellans of the Shaded Castle have also served as executioners for generations. This mask is customarily worn by the head of House Mirai. هاوس مورای هم دوباره توی زمان قدیم دوباره تو همین کارای این شکلی دخیل بوده، کلاً کار Similar to انجام the میداده. blood-soaked wraps that Giza wears, I think it's a convenient way to hide the festering skin beneath, as it's well known that the sons of House Mirai are all sickly born. We learn this from the Mirai robe, which is attire that is almost identical to the official's attire. یکی اتفاقا لباسی که اتفاقا خیلی شبیه آلموس آیدنتیکاله و ما میدونیم که کسایی که بچه‌هایی که متولد میشن توی خانواده خاندان مارای همشون با مریضی هن. و الان هم به اینجا رسیدیم که تا اینجا توضیح دادیم که چی گیزا هم مریضی داره، این باندپیچی ها نشون از اون مریضیه. حالا میخواد ببینیم که چیکار میخوام The بکنم. only difference is that it has this black mantle across the shoulders, Oh, and mantle the روش Mirai نشه. robe, combined with the mask, also looks strikingly similar to this portrait بله. in the که volcano اون manor, پورتری هم که where میبینیم که نمیدونیم کیه تو ولکانو منر، این پورتری هم در واقع همون ماسکو داره که چی کلا همه کسایی که اعضای خاندان مارای که اون مریضی رو دارن که عموما همشون دارن میگن. Similar to the portrait in the volcano manor where Inquisition Giza first invaded you. Inquisitor Giza invaded you. There's همونجوری just که so اولین much بار overlap تو رو here. چیز میکنه. But حالا to اینجا خیلی دیگه summarize, شباهت وجود House داره. Mirai are lords of the Shaded Castle, where they are sickly born and have served as executioners. The attire of their lords این مردم مارای برای این شیدد کسل لرد شیدد کسل هستن و کلا هم وضعیتشون اعدام کردن بود، اکزیکیوشنر بودن. Of the lords is is almost identical to the attire of the officials who served چه یه Leyndell, اومد عقب who دوباره were ویدیو also involved in executions, as well as surveillance که and دوباره gruesome اینام اتفاقا لباسشون عیناً شبیه به همین، فقط اونا یه منتل دارن که دقیقاً اینام این اینکویزیشن ها وظیفه‌شون اعدام و سیورلینس و این چیزا بوده. rituals. Therefore, I think it's fair to assume that House Mirai aided Leyndell in these dark capacities. پس میشه اینجا دیگه راحت نتیجه گرفت که خاندان مارای و اعضای شیدد کسل تو این کارهای وحشتناک و دارک مثلا لیندل که توضیح دادیم، فرنزی فلیمیا رو چیکار کردن، آمنها رو چیکار میکردن و پریستا یا پرافتایی که اون اتفاقه رو میدیدن چیکار میکردن، اینا کمک میکردن به لیندل. یعنی اینام دخیلن، هاوس مارای هم خاندان مارای هم دخیله. And since one of Praetor Rykard's inquisitors also wears the Leyndell official's set and is sick with blood-soaked manchettes and a portrait nearby that looks like a Mirai noble, I also think it's fair to assume that this inquisitor and maybe others were not only loyal to Leyndell but originally hailed from the Shaded Castle. و با توجه به همین تشابه لباسی و فلان و این داستانا میشه این نتیجه رو گرفت که چی؟ که در واقع اینا ربط هم کاملا از همونجا میان، یعنی از همون خاندانن، از همون نوادگان و بچه های همون خانواده مارای هستن که میان تو این کار کلا. اینا فامیلی کارشون همچین کثافتکاری هایی بوده. تشخیص جنسیت چقدر تو این سخته، چه کسی ما رو نفری کرد. اون داستانش مفصل سر این که کلا بچه های ماریکا و ردگون و هم عموما با یه کرسی به دنیا آمدن، همشون یه کرسی داشتن. میکلا این کرسی که بچه مونده، شبیه بچه میموند همیشه، مالنیا اینور، اون یه کرس کلیه که ربط داره به اوترگادها، به خدایان بیرونی ماجرا، که رات گادس یه الهه راتی هم وجود داره که مثلا ما یکم داستانشو در رابطه با که بعد از آتش سوزی کلیسای اون راتی که توی DLC میبینیم تو توضیحات آیتمش نوشته بود که چی اسم رومینا، تو توضیحات آیتمی که در واقع سور رومینا میبینی که بعد از اون یک عنصر جدیدی و یک عنصر کرف شده رو پیدا میکنه
که انگار یکی ساختتش، یه جایی اومده که بعد از اونجا به راتگادس و این چیزا ربط پیدا میکنه که بعدش هم سر کرسی هم که به خاطر بچهای راداگون ماریکا بوده مالینیا همچین چیزی میشه. مرزی جزام به نظرم باشه ولی چقدر جالب نکات ریز رو متوجه میشه. ببین مریضیه مثلا یه چیزیه که باش به دنیا میان، خب حالا هر چیزی که هست باش به دنیا میان، ولی مریضیه مثلا یه حالتی نیستش که نتونن مثلا این چیز بکنن. میدونی چی میگم؟ اون که توی ولکان منر هستن از خاندان نه این اینکویزیشن ها لاستافاس، اینکویزیشن ها کسایی که این افسرها، این آدمایی که این کارا رو انجام میدادن، اکسیکیوشن فلان بیسا رو انجام میدادن، اینا در واقع چی هن؟ اینا در واقع از اون به اون خاندان ربط دارن یا از اونجا اومدن، مخصوصا که چی لباساشون شبیه به همه. مثلا گیزا که اینکویزیشن بوده و دفترش تو لیندله. ببین اینجوریه، گیزا اینکویزیشنه، یعنی تو ولکانو منر و رایکارد برای رایکارد کار میکرده، دفترش تو لیندله و تو لیندل هم کسایی که این کار رو میکردن ماجستریت آفیشالز بودن که اونام همین کار رو میکردن که لباساشون هم اینجا دوباره شبیه به هم در اومده که دفتر گیزا که اینکویزیشن بوده، اینکویزیتور بوده اونجا بوده. پس یعنی این دوتا به هم ربط دارن. بعد لباسشو، زخم یعنی مریضیشو اینا به هاوس مارای ربط داره، به خاندان مارای ربط داره و قیافه هاشون هم شبیه به همه ماسک و این چیزا هم دارن که پس یعنی مارای به گیزا وصله، گیزا به لیندل وصله، پس همه اینا به یک جان از یه جا میان. نتیجه گیری استقراییه در واقع. ببین اصلا دست به یکی نیست مثلا فکر کنین یک پلن خائنانه چیده باشه سوئیل. میدونی چی میگم؟ این اصلا دست به یکی باشه، نه اصلا این سیستم سازوکار اداریه، سازوکار آدم‌هایی که استخدام میشدن برای این پوزیشن از اینجا می اومدن، چون اینا از تاریخ این خانواده مارای کلا اعدام میکردن، میدونی قصاب بودن فلان میکردن، اونا بلد بودن، یعنی بعضی از میدونی چی میگن فامیلیشون قصاب بوده مثلا، بر همین چیز بوده. من میتونم as well, and all of them would have been loyal to Rykard, who was a praetor and a justiciar, someone who would have... بچه‌ها امیر راست میگه، امیر بر منم میدونه گردنبند ویچر رو درست کرده فرستاده، لطف کرده. اگه چیزی دوست دارین از این اکسسوریای گیمینگ حتما به امیر بگین. been involved in the castle as well, and all of them would have been loyal to Rykard, who was a praetor همه اینا and a به justiciar, رایکارد someone who would have been involved in magisterial and punitive duties on behalf of his queen mother and lord father in Leyndell. خدمتگزار رایکارد بودن. I love the picture that this all paints, and I love how geographically that story plays out. The Shaded Castle is a part of Altus Plateau after all, so of course... این شیدد کسله بچه‌ها، این که اینجا می‌بینید این شیدد کسله، هاوس مارای از اینجا میان. اینم که ولکانو منره. The Marai family would be assimilated by the local superpower and become a part of the Leyndell nobility as the age of the Erdtree began. Indeed, the attire of the Marai and the officials also closely matched that of the consort's robe and the upper class robe, revealing the higher status of these folk. So we think these Leyndell officials were tasked with surveilling the rest of the noble populace, and I like to imagine that they invited many nobles, particularly ones they were investigating, to the volcano manor to dine or die, perhaps with the same sort of letters that we received. که این از این دعوتنامه‌های ترسناک طوره که این دعوتنامه‌ها در واقع میمونه یا میمونش به شام دعوت می‌کردی یا میگرفتن شکنجت می‌کردن. فقط هم نوبل پوبلا رو هیچ چیز می‌کردن، یه اشرافی مشرفی خانواده بچه پولدارا رو می‌گرفتن خف می‌کردن این داستانا و یه همچین داستانی میشه دیگه. میگم یعنی یه حالت شاید فیلم سینمایی، شاید کدوم فیلمی که همه دعوت میشن به یه هتلی وسط ناکجا آباد چند تا خانواده بعد همشون وسط گیر میکنن کشته میشن دونه به دونه. یه فیلم خیلی قدیمی. یه سب کنم دستاشون یاد بزن خیلی خاکی.
ولکانو منر. خب داشون جلادی میاد همه رو میکشه. میدونم کیو میگی فهمید؟ آره اسم باستر یادم رفت. شمشیرش هم خیلی قویه. Upon arrival, the nobles are received by the proprietress of the house, and they marvel at the drawing room, a place that's designed to receive and entertain guests. There's a huge round table here, a gorgeous dining room upstairs, a living room to the side, and even smaller, more intimate rooms that guests can retire to. However, a couple of these rooms hide a secret, and it's that they have illusory walls that lead to a dungeon and a world of torture and pain. For the volcano manor is merely a facade, and these rooms likely exist for the express purpose of spiriting nobles away for interrogation. اینجوری بوده. این اتاقای کلی از این اتاقای شام و نهار و اتاق خواب و پذیرایی و اینا داشته. خب ولی یه سری از این اتاقا در مخفی داره. قضیه‌اش چیه؟ که این نوبل ها اشرافی مشرفی بچه پولدار مولدارا که دعوت میکردن خب بتونن چی دعوتنامه میفرستن بیاین به صرف شام در خدمتتون باشیم. می اومدن انترتینشون میکردن، سعیش کردن، بگو بخند فلان بیسار. بعد که اینا میرفتن تو اتاقاشون که مثلا رست بکنن و شبو بمونن، اون اتاقا در مخفی داشته میومد از همونجا خفتشون میکردن. خب گرفتی چی میگم؟ Rooms that guests can retire to. However, a couple of these rooms hide a secret, and it's that they have illusory walls that lead to a dungeon and a world of torture and pain. For the volcano manor is merely a facade, and these rooms likely exist for the express purpose of spiriting nobles away for interrogation. So we've established that Rykard's Inquisition was deeply involved in surveillance, questioning, and justice, and because of this, you'd think Rykard would have been exposed to the most cardinal sins of the populace. So I wonder, is it possible that these blasphemous ideas started to get through to him? Did Rykard spy an element of truth in their words? There is a portrait of the Erdtree burning hanging in Volcano Manor, so I wonder, for example, if he started to believe in the visions that the prophets. میگه الان داستان اینه، میگه چی شد که حالا خود رایکارد شد لرد بلاسفمی و این داستانا. این قضیه چیه؟ میگه آیا مثلا رایکارد تو این اعترافایی که میگرفت، شکنجه‌هایی که میکردن آدماش، مثلا به حرفای کافرا، هرتیکای داستان، هرتیکا از نظر اینا مثلا باور کرد، انقدر که اینا رو شنید توجیه شد که مثلا آره مثلا اینکه همچین داستانیه. خب ببین چی میگم؟ یعنی انگار که همچین اتفاقه. بعد اینجا چه مثال جالبی میزنه واتی؟ میگه یه دونه تابلو ارتری که در حال سوختنه هست که مثلا انگار حرفی که پرافتا میزدن رو به خودش گرفته و باورش شده. میدونی چی میگم؟ ایمان آورده به حرف کافران. خیلی باله. که میگفتن آقا اینا میگفتن ما به خدا، مثلا داشت شکنجهش میکرد، بگو چی دیدی؟ چیکار کردی این تصویر رو میبینی؟ و میگه به خدا نمیدونم، فقط چشام میبندم میبینم که ارتری داره میسوزه، ولم کنین، به خدا نمیدونم، داره میسوزه فلان اینجوری داره میگه. مثلا رایکارد اون عقب وایساده بوده، گیزا داشته شکنجه میداده و اون چرخ گوش چیش افتاده بوده به جون پرافته. و رایکارد گفته مثلا وای خدا، مثلا ارتری داره میسوزه، وای ایده سوختن ارتری، ایده میدونی چیه؟ اسوسییت میکنه، مرتبطه با اینکه این ساختار این دنیا کلا از بین میره، گلدن اوردر، عصر ارتری تمام میشه. مثلا میگه وای مثلا آره این ارتری هم، این عصر ارتری هم، این گلدن اوردر هم همیشگی نیست، فرو میپاشه فلان.
بعد مثلا با خوش درگیر شده رفته اون فازا رو گرفته. میدونی چی میگم؟ بعد مثلا براش فانتزیای چیز شده براش که مثلا درخت بسوزه چی میشه، ما باید چیکار کنیم، من کجای ماجرا قرار میگیرم، من میخوام اصلا به این سادگی که من میخوام موقعیت خودم رو بعد از سوختن ارتری هم مثلا چی میگن ثابت نگه دارم، به سمت بلاسفمی کشیده میشه. Imagine that Rykard was exposed to all of these blasphemies. Perhaps it's not so ironic to think that this justiciar would eventually become the most blasphemous of them all. What's more, the current Elden Lord of Leyndell, Radigan, had abandoned Rykard's mother and left her a broken این نکته دیگه هم هست، لورد فعلی ارتری و لیندل ردگونه که مادرشو ول کرد رفت. این چی میگم؟ یعنی یک کینه‌ای هم I'm just speculating here. فقط دارم از خودم میگم، یعنی دارم فرض سرایی میکنم. in Leyndell didn't sit right with Renala's own children. و این قضیه ترک راداگون زیاد به مزاج بچهای رنالا خوش نیامد. She planned to do something about it. According to Wieژه, Rani orchestrated the Night of the Black Knives. مثلا همون داستانی که رانی ارکستریت کرده برنامه ریزی بلک نایف اساسین ها رو شبش رو این چیده. To orchestrate something is to plan or coordinate all of the elements, and Rani wasn't acting. She had help. First and foremost, there was the assistance of the Black Knife assassins, who used black knives infused with death to murder Godwin the Golden. Then she might have had help in the forging of the rune of death into knives, which we speculate could have required Iji, a blacksmith. که میگه که چی بالا مثلا از این دخترم استفاده کرده که چی که در واقع از تیم، یعنی نماینده تیم بلک نایف اساسینا بوده. ولی یه روایتی هستش که میگه که چی خود اینا رو چاقوهاشون رون مرگ رو هک کردن، که بعد اینجا ما میرسیم به چی که یه نفر مثل ایجی تونسته این رون و این اینچنتمنت رو بذاره روی سورداشون. Then there's the matter of the theft of the rune of death itself. و میرسیم به مقوله چی؟ مقوله‌ای که دزدیدن رون مرگ. Rani herself takes credit for. که رانی خودش. One thing I feel that it's easy to miss is that Rykard might have helped with her plot as well. که رایکارد هم حالا میخوایم اینجا برسیم که چی؟ رایکارد هم به کمک کرده برای دزدیده شدن چی؟ دزدیده شدن رون death with plot as well. The blasphemous claw is an item we receive from one of the Rykard's recusants. که ایناست. خب بذاریم چی میگه. It's an item we receive from one of Rykard's recusants, and it reads, a slab of rock engraved with traces of the rune of death can deflect the power of the black blade. A slab of rock engraved with traces of the rune of death can deflect the power of the black blade. On the night of the dire plot, Rani rewarded Praetor of Rykard with these traces. Engraved with traces of the rune of death can deflect the power of the black blade. On the night of the dire plot, Rani rewarded Praetor Rykard with these traces. Should the coming trespass one day transpire, they would serve as a last resort foil, allowing Rykard to challenge the black blade, the black beast of destined death. So it is that we learn Rani rewarded her brother at the end of her plot to murder Godwin the Golden. The word reward seems to imply that Rykard had some part in all of this, right? And that maybe he did something worthy of recompense. So what do we think that اولش یه چیزی میگه که یه موضوعیه. میگه که در واقع can deflect the power of the black blade. میگه slab of rock یه تیکه سنگ engraved with traces of the rune of death که یک لکه هایی از رون مرگ روش حکاکی شده. can deflect یعنی میتونه جلوگیری بکنه از قدرت بلک بلید، یعنی انگار یه چارمیه که چی بلک بلید روش تاثیر نذاره. میگه چی should the coming trespasses one day transpire
They should serve as a last resort foil, allowing Rykard to challenge the Black Blade. میگه اگه یه وقتی قضیه ناجور شد، مثلا بلک بلیدا شروع کردن افتادن به جون همشون، بتونه از اینا استفاده بکنن که چی قدرت بلک بلید رو خنثی بکنن که چیز بشه. حالا اینو on the night of the dire plot که Black Knife Assassin هستش، رانی rewarded Praetor Rykard with his traces. مسلما رانی اینا رو درست کرده برای چی؟ برای اینکه با 1% اگه قضیه بد شد، بگاهی شد، با بلک نایت اساسین ها یعنی مقابله بتونه بکنه. خب حالا چرا تو این هیروبیری بعد از یعنی تو شب دایر پلات چرا رانی ریوارد میده به پرایتر رایکارد؟ خب با این چیزا داستان چیه؟ برای اینکه احتمالاً مثلا رایکارد تو این برنامه این شب دایر پلات یا همین بلک نایف اساسین مرگ گادوین یک کاری کرده، یک کمکی کرده که رانی الان داره بهش جایزه میده. این چی میگم؟ Day transpire, they would serve as a last resort foil, allowing Rykard to challenge the Black Blade, the Black Beast of destined death. So it is that we learn Rani rewarded her brother at the end of her plot to murder Godwin the Golden. The word reward seems to imply that Rykard had some part in all of this, right? And that maybe he did something worthy of recompense. So what do we think that Rykard could have conceivably done to help with the Night of the Black Knives? One of my favorite theories comes from Loki, who brought up Rykard's magisterial duties in Leyndell, since Rani's forces would have needed to break into the city to murder Godwin the Golden and perhaps even to steal a fragment of the Rune of Death in the first place. It makes sense that Praetor Rykard would have been a good ally to have in this moment, since he likely had authority over law and order here. So perhaps Rykard arranged for security to be lax. این مثلا چی؟ رایکارد با توجه به پوزیشن و اتوریتی که داشته، قدرتی که داشته توی بحث امنیت و نگهبانی و سربازا و در و قفل و کلید و فلان و اینا تو لیندل میتونسته تو برای هم رسیدن بالا سر همین که بلک نایف اساسینا برسن بالا سر گادوین، یا مثلا همین که یک سری از فرکچر های مثلا تیکه های مثلا رون دف هم که برای دزدیدنش که اصلا رون دف رو دزدیدن دیگه، خب برای همین مثلا چیکار کردن؟ مثلا اینجا رایکارد ممکنه اینجا به درد خورده باشه که اینم گفتش که یه یاروی ایدهشو این تئوری اینه، لوکی دارک سولز who brought up Rykard's magisterial duties in Leyndell, since Rani's forces would have needed to break into the city to murder Godwin the Golden and perhaps even to steal a fragment of the Rune of Death in the first place. It makes sense that Praetor Rykard would have been a good ally to have in this moment, since he likely had authority over law and order here. So perhaps Rykard arranged for security to be lax on the Night of Black Knives. Or perhaps he gave Rani's crew intel about the city's defenses. And if you subscribe to the idea that Rykard's praetorship involved control of the army like some of the old Roman praetors had, then that definitely would have helped as well. Of course, اگه مثلا بخوای به اینجوری بگی که آقا مثلا روی ارتش هم به اصطلاح نفوذ داشته، چون تو روم پرایترها رو ارتش هم نفوذ داشتن، مثلا میشه گفتش که این کارم انجام ده. ولی خب من فکر نمیکنم که پرایتر رایکارد تو دنیای الدن رینگ یه بحث ارتش نبوده، همین بحث امنیت و پولیسینگ قضیه بوده. And his reward in very open speculation. Rykard earned his reward is very open to speculation. But we definitely know that he was deemed worthy of this reward. ولی هر چیزی که باشه، همه اینا مگه فرضیه باشه، یه چیزی ثابته که یه لایق این جایزه بوده. To work with. For example, it also tells us that Rani knew about Rykard's blasphemous intentions before the shattering. Hell, maybe merely harboring blasphemous thoughts was worthy of a reward in Rani's eyes. And what she gave was a valuable reward, the blasphemous claw. It wards off Malekith's black blade of destined death, which posed the single greatest threat to the demigods.
این از یه چیز دیگه هم بوده که شاید از همین ایده‌ای که رایکارد یکم به تفکرات بلاسفمس و فلان این چیزا روی آورده بوده، از نظر رانی که مخالف این داستانا بوده، مثلا گفته ایول مثلا تو با چون اینجوری شدی مثلا این جایزه برای تو، ولی همون اولیه به نظر من چیزتره، چی میگن یه حالت منطقی تره مثلا، especially to one as blasphemous as Rykard. One thing I kind of love about Rykard is that, as blasphemous as he was, even in his later years, he still keeps a portrait of his brother Radan hanging in the volcano manor. Radan, by all accounts, was با همه اوصاف همه چی بود بازم پورتری داشتشو داشت. a bit of a Golden Order fanboy with armor that symbolized Godfrey. ولی چی؟ رادانه که چی؟ یه جورایی فنبوی گلدن اوردر بوده، طرفدار چیز بوده. خب بچه این گروه تلگراممونه، یه گروه تلگرام، خدا هر کاری میکنین بکنین. ببینید چی میگم، حالا چرا این قضیه رو بوده، حالا ببینید چی میگم. And the red hair of Radagon, which he was keen بعد to مثلا show off. رایکارد از ردگان زیاد خوشش نمی اومده احتمالاً، ولی رادان از ردگان خوشش می اومده. You'd think then that this would be a painting worthy of being taken down. Hell, there's literally a painting of a burning Erdtree in the same یعنی building. مثلا یکم قاطی پاتیه دیگه، میگه از یه طرف یه پورتری ارتیجی در حال سوختن داریم، یه طرف رادانو. And yet the portrait remains. Perhaps there was a kinship between these, the children of Rennala, that superseded their differences. یه رفاقت، یک مهر و محبت و دوستی بین سه تا بچه‌ها داشته، خواهر برادر داشته که ورای اعتقادات و باورهاشون میرفته. یعنی حتی اگه این عقاید مثلا متفاوتی هم داشتن، ولی همچنان در واقع اون مهر و محبت و چیزه داشته. What I'm trying to say is that I think Rykard really loves his Family. Sorry. In general, though, kinships between the رادان شونه به شونه گادفری جنگیده، ولی خب چی؟ demigods generally went out the door when the shattering occurred, as Marika's remaining kin claimed the great runes of the shattered Elden Ring. In Marika's own words, hear me, demigods, my children beloved, make of thyselves that which ye desire, be it a lord, be it a god, but should ye fail to become aught at all, ye will be forsaken, amounting only to sacrifices. With words such as these, and این یک جمله ماریکاست که میگه بچه‌های من، هر کاری که قلبتون میگه که عشقتون میکشه رو بکنین. میخواین لرد چین، میخواین گاد چین، میخواین لرد بلاسفمی بشین، هر کاری میخواین بکنین، هر چی که دلتون میخواد انجام. ولی اگه تو اون چیزی هم که خودتون میخواستین پخی نشدین، بیشتر از یه تیکه گوشت اهمیت دیگه نداریم. The power split to all the demigods with the great runes. It's clear that Marika was laying the groundwork for a greater descent and a more pronounced shattering war. Of course, many did go to war for their demigod's unique ambition. Godric the Golden tried and failed to take back the capital, and he was repelled by Morgoth, the new grace-given lord of Leyndell, and many troops would have died in this battle. Radan's Redmane Knights also clashed with Melania's Cleanrot Knights, which... یه جورایی مثلا میشه که مثلا این قضیه اصلا این فکر این ایده مثلا ماریکا که مثلا باعث شد که این جنگ ها هم در واقع دنبال یک چیزی در پس این جنگ ها بوده که مثلا این بچه‌هاش رو افتادن به جون هم دیگه. Was the scarlet bloom in Caelid, and when the war efforts were spent, many demigods retreated back to their domains to lick their wounds, essentially. Rykard, for his part, clearly doubled down on Mount Gelmir as his domain during this time. And between all of the demigod ambitions on display during the shattering, I think Rykard's would have stood out for one unique reason, and it's that he didn't want to wrest control of the Golden Order. No, he wanted to rise again.
یه چیزی هست که رایکارد تو این هیروبیری که همه داشتن برای لیندل، برای به دست آوردن لیندل و فرماندهی و مثلا حکومت بر گلدن اوردر می جنگیدن، رایکارد همون ماونت گلمیر خودش واسطه بود. چرا؟ برای اینکه خب مسلما زیاد دوست نداشت اصلا بشه مثلا کنترل گلدن اوردر رو بگیره دستش، بشه لرد گلدن اوردر یا هر چیزی. برعکسش بوده. Rise against Erdtree and tear it all down. The Erdtree blessed the tarnished with grace, but it was all too meager in the face of the enormity of their task. The tarnished were forced to scavenge, squabbling for crumbs, like the shard bearers vying for power in the wake of the shattering. Our Lord, indignant, has refused to scurry about, fighting over what miserly scraps they allow us. If the Erdtree, and indeed the very gods, would debase us so, then we are willing to raise the banner of resistance, even if it means heresy. We at the Volcano Manor, under Lord Rykard, have sworn no rest until it is done. Before release, Miyazaki has gone on record stating, "As for Rykard, in a way, I feel that his blasphemy represents one of the strongest wills in Elden Ring. To put it in grandiose terms, I find his determination and commitment almost enviable." So, even Miyazaki sounds pretty sold on Rykard. I imagine his troops, even Miyazaki. حرف زدم گفتش که تو این شرایطی که همه فرصت برای قدرت طلبی و جاه طلبی باز بوده، رایکارد یک مقاومت و یک اراده‌ای در هدف خودش نشون داد که اصلا خیلی جذابش کرده بود رایکاردو. یعنی خود میازاکی هم مثلا طرفدار رایکارد بود. چرا؟ برای اینکه در یک فرصتی که فضای جاه طلبی برای همه لردها و دمیگادها باز بوده، رایکارد همچنان پابرجا بود سر هدف و ایمان یا هرسی خودش. اصلا گفت آقا من نه، اصلا این چیزا نمیخوام، من ماونت گلمیر بیرون نمیام، هر وقت این کارشون تموم شد من میام همه چی رو جمع میکنم، از میشورم همشونو. Sounds pretty sold. قشنگ بود. I imagine his troops were as well. Indeed, both descriptions within the Gelmir night sets mention their loyalty to Rykard and his lofty ambitions. These descriptions, as well as dialogue from Banal and the ex-Gelmir knight, all mention Rykard's dignity and worth. But of course, it would all go to hell in the end. A fine mess. Fine mess. But how else could it end? When Daddy Ambition's head over heels courting Lady Blasphemy. So this is Rykard at his height. Now let's talk about the fall. تا اینجا رایکارد در اوجشو گفتیم. حالا ببینیم که افولش چیه. At some point, Rykard delved deeper into the mountain, and what he found would change him forever. For Mount Gelmir contains truly ancient things, artifacts and religion and a creature that... یه دوره رایکارد دیگه رفت عمیق شد تو همون ماونت گلمیر رو هی گشت و گذار میکرد و یک سری چیزهایی پیدا کرد. History barely talks about. The most important description comes from the serpent god's curved sword, a weapon that was formerly used to offer up sacrifices. It was a tool of a forgotten religion, once practiced on Mount Gelmir, and considering the sword's design is a serpent's jaw. و یکم اگه دقت بکنید دیزاین سورده بچه‌ها می‌بینید خیلی باستانیه. برای اینکه اون چیزایی هم که رایکارد پیدا کرد، اون فرهنگه، اون دینه، اون خداه، اون چیزا خیلی قدیمیه، قدیمی‌تر از vitality of enemies. We can guess who the sacrifices were being made to. This culture of sacrifice helps us to explain another ancient discovery Rykard made within Mount Gelmir, hexes. Typically in From Software games, a hex is a type of death magic, which often manifests as a skull flying towards enemies. In Elden Ring, this tracks as well. The death hexes of the Deathbirds, for example, summon a horde of vengeful spirits, as does Rykard's Rancor. To be even more specific though, hexes in Elden Ring all seem to involve sacrifice in some way,
The Staff of the Guilty talks about this. It's a heretical staff fashioned from a smouldering withered sapling with a little creature impaled on the end. The creature is a sacrifice that has had its blood turned into red glintstone, and the staff says that this process of sacrifice is similar to hex magic. مثلا اون چیزای ماجیک هکس که مثلا دف ماجیک و این چیزا که کلا تو بازی فرام سافر وجود داره به عنوان هکس، یا مثلا حالا اینجام که دف و این چیزا که اصلا یک چیز قدیمی تر و فلان و ایناست. این موضوع یه جورایی این هگزه به سکریفایز و این چیزا ربط داره، به قربانی کردن و اینا بیشتر ربط داره تو الدن رینگ. لستافاسشون شاید بخیر دایی. This sacrificial process might also explain why hexes manifest as rancorous spirits. If you were being sacrificed, I imagine that would put you in a pretty vengeful mood after death. But with the age of the Erdtree usurping so many prior cultures of death, it seems hexes haven't been seen in the world of Elden Ring for quite some time. For instance, do you recall fighting necromancer Garrus? He's this sage who fights you in this cave at the base of Mount Gelmir. Garrus is described as a heretical sage, and his heresy is clearly that he's researching death rituals that run counter to those of the Erdtree. One of Garrus's achievements is the Rancor sorcery. Once thought lost, this ancient death hex was rediscovered by the necromancer Garrus. Incidentally, his little snail buddies in this fight are actually snakes who are merely wearing skulls. کلاس ماجیک رو که حالا هگزه دوباره میاره که یه ترکیب میکنه، مثلا برای همینه که اصلا فیت و اینتلیجنس هم با همه هستن. As their shell, they're similar to the spirit snails, who are also snakes that are able to summon spirits. Snails wearing skulls as their shell. They're similar to the spirit caller snails, who are also snakes that are able to summon spirits. I don't think it's a coincidence that all of these snail snakes are so death-themed. I think the great serpent and its kin were a big part of the sacrificial culture that existed in Mount Gelmir long ago. همه این مارهایی که مثلا کلا توی این دنبال کننده ها و چیزاش بودن خیلی چیزن. It's very big part of the sacrificial culture that existed. این فرهنگ که چی فرهنگ قربانی کردنی که اصلا خیلی قبل‌تر از داستان این ماونت گلمیر الان و اینا وجود داشتن. I don't think it's a coincidence either. فکر نمی‌کنم اتفاقی هم باشه. Garrus rediscovered an ancient death hex. و مثلا همینجوری شانسی هم نیست که مثلا گریس که این نکرومنسر است دوباره این هگز جادوی مثلا مرگ خیلی باستانی و دوباره کجا پیدا میکنه؟ خیلی نزدیک ماونت گلمیر پیدا میکنه. چرا؟ برای اینکه اون فرهنگ اصلا هگز و این چیزا اصلا کلاس و مکتب جادویی بودی که توی تمدن قبل تر از این اصلا دوران اینجا وجود داشته توی این منطقه نزدیک ماونت گلمیر. Especially since so close to Mount Gelmir, especially since Rykard himself would go on to rediscover. خصوصا که چی خود رایکارد هم پا میشه میره یه سری چیزا رو کشف میکنه که چی یه سری چیزای خیلی باستانی رو کشف میکنه دیگه که هم دین و خدا و فلان و موجود و جادو و که همین چیزایی که میزنه اون هگز مثلا که این پیدا میکنه. و از اونجایی که رایکارد هم همچنان بچه رلاناه برای همین یه استعداد جادویی و اینا رو داشته دیگه. He developed many from the magma of Mount Gelmir. The یا عالم magma-shot جادو sorcery reads, after discovering the ancient hexes of Gelmir, Rykard, son of Queen Renala, brought them back into practical use. دوباره جادوهای قدیمی رو که از کار افتاده بود و دوباره مدرن کرد. یک کارهای جدیدی بهش اضافه کرد که الان هم دوباره به درد بخوره. Magma sorceries are kind of a type of hex magic. The volcano is the great serpent's home. Magma is its aspect, so
maybe lava sorceries, being a type of hex magic, has something to do with all of the sacrifices. میگه مثلا این همچنان این مگما جادوهای مذاب و این چیزا ربطی به هگز و اینا دارن. چرا؟ برای اینکه مثلا در واقع اینجا سرپنت توی این وسط کوه آتشفشانه، مثلا توی قلب قضیه است و همه این آتش فشان و این چیزا و این داستانا مثلا یه ربطی داره با خود این قربانیایی که اینجا وجود دارن. و وقتی که مثلا تو ماگمایی که تو اون ماجیک میزنی در واقع همون هگز هگز در واقع دف و این چیزاست که مثلا اومده عوضش کرده، مثلا یکم تغییرات داده. یعنی جادوه مثلا elemental نیست، هگز that had been made to the serpent god here. So we've established that magma is an aspect of the serpent. آره میگم تا اینجا اینو در نظر داشته باشین که مذاب یکی از اسپکت ها جنبه های سرپنت اصلیه. So were hexes و as پس a third و aspect. همینطور اون هگزایی هم که ازش در میاد، یعنی هگزی که مثلا اون یارو نکرومنسر میزنه فاز آبیه و مثلا روح و فلان اینا، هگزی که از جادوی سرپنتی میاد چون اسپکتش مواد مذابه مگما ماجیکه. ولی یه اسپکت سومی هم وجود داره، Poison. سم. serpents inflicted, as does the coil shield, the دیگه اینا serpent bone blade, اینا and می‌بینی the یه اسپکت serpent دیگه هم bow وجود and داره، arrows. سمه. Plus, اینا of course, نشون و the مثالاشه. god-devouring serpent itself خودش هم spits که a اصلا great deal of poison at خودش you هم می‌بینی during توف its می‌کنه boss دیگه. fight. Considering this, I wonder if Mount Gelmir is somehow the source of the poison that has pooled at the shaded castle. Now, you could argue that this poison here is different and that this is more of a poison that's born. این مثلا داره میگه که یا شاید بگین که مثلا چی که مثلا این سمی هم که وجود داره اصلا از همینجا میاد توی دوره همین شیدد کسل. و از اون طرف هم میشه آرگیو کرد، بحث کرد که نه این سمه فرق داره با اون سم. Stagnant, unmoving water. و که مثلا حالت مرداب شدگیه باعث شده سمی بشه، یعنی پویزن مار نیست، مثلا آلودگیه. But I don't think that's the case. ولی من فکر I نمی‌کنم think there's a همچین چیزی couple of باشه. things that suggest this poisoned water comes from Mount Gelmir. و من میگم چند تا نکته وجود نشونه هست که این آب سمی که اینجا میبینیم از ماونت گلمیر میادش. Perhaps even from the great شاید حتی از خود سرپنت، گریت سرپنت. serpent itself. To start, there's actually a link between the Mirai and the serpent that I don't think many people know about. چی گفت چی؟ The great serpent itself. To To start, start. there's actually a link between the Mirai and the serpent that I don't think many people know about. میگه من بین سرپنت، گریت سرپنت و مرای، هاوس مرای یه ارتباطی وجود داره که فکر نمی‌کنم خیلی دربارش The cut بدونن. description of the serpent arrow reads میگه کات دیسکریپشن، یعنی یه توضیحاتی که دیگه از گیم برداشته شده. خب arrow carved to resemble a slender serpent, its fangs adorned with a fast-acting venom. در واقع تیرهایی که شبیه مارن و دندونهاشون در واقع با سمی که خیلی سریع عمل میکنه آغشته شده است. These arrows were used by the people of the shaded castle. این اروها، این تیرها توسط مردم شیدد کسل استفاده میشد. Making them all the more hated by their enemies. که باعث شده بود مثلا این اروهاشون مثلا باعث شهرتشون شده بوده و باعث شده که دشمناشون خیلی بیشتر ازشون متنفر بشن. Making them all the more hated by their enemies. The serpent bow then elaborates, stating that it was used by heretical assassins. heretical assassin توسط در واقع اساسین های هرتیکالی، یعنی نمیدونم حالا هرتیکال اساسینز میشه آره دیگه هرتیکال اساسینز میشه اساسین های کافر مثلا. The least version of the serpent bow specifies that these assassins were known as the formless serpents. و این اساسین ها رو تو چیزی که تو بازی داریم، این قبلیه که خون همه کات کانتنته، یعنی از تو گیم برداشته شده، ولی این یک چیزی که الان هستش میگه از به عنوان فرملس سرپنتس ازشون یاد میکنن، یعنی به جای هرتیکال اساسینز بهشون میگن فرملس سرپنتس. خب سرپنت هایی که در واقع فرم فیزیکی ندارن، مثلا حالا شبه
مار، می‌دونی شبح سرپنت. with a bow that supernaturally infuses any arrow with poison. با یه تیرکمونی که سوپرنچرالی یعنی ماورا طبیعی خیلی جادویی طوری هر تیری که توش میذاری و سمی میکنه. So yeah, there was یعنی تیرا رو دونه دونه سمی نمیکردن، تیر رو میذاشتن توی اون تیرکمون خاص، تیره پویزنس میشده. a lot of overlap between. و الان دیگه کلی اوورلپ چیز وجود داره، همپوشانی بین مارایس، همون مارای، خاندان مارای و اون کسل شادو کسل و سرپنت وجود داره. خود سرپنت قدیمیه. To see if anyone else had commented on this connection, and I stumbled upon some comments by Reddit user Na McGrath, who had made some excellent observations about how serpent worship might have influenced the culture of the Morai family. I'll leave a link to their ideas in the description, but basically they argue that the Morai might have been a part of the sacrificial execution rituals that we know took place at میگه لپ کلام این یارویی که تو ردیت توضیح داده یه چیزی فهمیده اینه که در واقع این مارای که کارشون کلن اکزیکیوشن و این چیزا بوده در اصل دخیل بودن تو این اکزیکیوشن ها، تو این قربانی هایی که میکردن برای سرپنت، برای اون ریچواله. این خاندان مارای بودن که کار اون قربانی کردن و برای سرپنت انجام میدادن. برای همینه که انقدر همپوشانی با سرپنت و فرهنگ کالچر سرپنت و این چیزا وجود داره. Mount Gelmir in the ancient past, since the Morai culture خیلی این قربانی ریچوال هم که میبینی اون چیزا خیلی سالها قبل in the current age in the ancient past, since the Morai culture in the current age also با توجه به این که چی فرهنگ خاندان مارای همچنان هم در عصر الان که تو بازی میری بازم به اکسیکیوشن ربط داره. یعنی از قدیم برای سرپنت قربانی ها میکردن اینا، الان تو عصر ارتری که الان هست حالا صرفا به عنوان اکسیکیوشنر اعدام کننده و این چیزا بوده، جلاد بودن. involves execution as a family tradition، به عنوان سنت خاندانشون، به عنوان سنت خانوادگیشون. A tradition that was eventually put to use on behalf of Leyndell and که ترادیشن یه سنتی که خانوادگی کالچر خانوادگی، سنت خانوادگی که چی که لیندل ازش استفاده کرد، مثلا آدمای لیندل مثلا رایکارد ازش استفاده کرد. To add some more support of my own to this theory, the sacrificial حالا خودم هم بخوام یه چیزی اضافه بکنم once used for offerings to the serpent. چی used for offering چی sacrificial blade. This theory, the sacrificial blade. این شمشیر ماره که الان داری اینجا میبینی، این شمشیر ماره once used for offerings to the serpent، یک زمانی برای همین قربانی کردن و دادن چیزایی به سرپنت استفاده میشد. یه سلاحیه که meant to be wielded by humans، سلاح طراحیش یه جوریه که برای استفاده آدمی زادا استفاده شده، نه مثلا اون نصف سرپنت کوچولوهای مار کوچولوهایی که هست. Used for offerings to the serpent is a weapon that's meant to be wielded by اندازه، فرمت، فلان. It would make sense that humans, maybe the Morai clan, might have once been in charge of such sacrificial execution. که میتونه دقیقاً نشونش باشه که در واقع انسان‌ها بودن، آدمی زادا بودن که مسئول قربانی کردن مثلا چیزهای مختلف، آدمای دیگه برای سرپنت بودن که این آدما کیا بودن؟ هاوس مارای بودن. Again, all of this is cut content, but I think it might give us a valuable insight into what the devs were thinking when they designed the Morai family. Anyway, to bring things back around to my original point, I think all of this is at the very least decent proof that the poison in this environment evokes the great serpent, and I think it's decent proof that... پس این همه اینا رو گفتم که در واقع اینکه آقا این حوزچی سمی که دور شادو کیپ هستش، این که چی بود؟ شیدد کسل هست، ربط داره به خود سرپنت، یعنی آب راکد و اینجوری نیست. This poison probably مرداب flows نیست from Mount Gelmir, که از خود ماونت گلمیر میادش.
This brings us to امیر Seed جون Water داداش Cave. دست درد نکنه. خیلی مخلصیم امیر جان. دمت گرم امیر عشقی هستی. دمت گرم آجی. واو یو رودی سی احسنتم من مولا فوز حسین المولا. آقا دمت گرم عشق است. Seed Water Cave, brimming with poison, جالب شد. with a name that implies poisoned water is seething. It's located here on the northeastern side ایول of دمت Mount گرم Gelmir. And the امین. most curious thing about this cave, I think, is that it's located directly below a minor Erdtree. And is that side of Mount Gelmir flowing? That implies poisoned water is seething and flowing underground. It's located here on the northeastern side of Mount Gelmir. And the most curious thing about this cave, I think, is that it's located directly below a minor Erdtree. And this minor Erdtree و این ماینر ارتری مرده خوش I'd شده. like to propose a bit of a theory. یه I تئوری think this میخواد tree بگه might حالا. be dead, at least partly because of the poison دیگه and its roots. این درخته حداقلش به یه بخشی از یکی از دلایلی که خوش شده سمه بوده. I think the volcano manor wanted this tree dead. برای این یه جوری که من فکر می‌کنم که ولکانو منر می‌خواسته که این درخته خوش بشه. And I think that I think that this desecration of an Erdtree was the catalyst for the terrible war that would come to this region. مثل این در واقع این کاره این خشکوندن این درخته کاتالیزور و چاشنی چیزی که باعث شد که چی جنگی که میاد سراغ این منطقه رو در واقع آتش میریزه زیرش. So let me expand on that a little bit. First, what are the minor Erdtrees? What are the minor trees? Minor tree چیه؟ It seems they only came to exist after the shattering. به نظر میادش که چیزی که هستش اینه که بعد از شاترینگ به وجود میاد. It's explained by the golden seed description. که از which گلدن reads, سید هم میده. When the Elden Ring was shattered, these seeds flew from the یه وقتی Erdtree. که الدن رینگ شکست این سیدها این دونه ها پخش شدن تو هوا. Scattering across the various و lands تو کل as if سرزمین ها life چیز itself کردن knew و its end و had come. دوباره The seed جوونه زدن. talismans go on to say that the Erdtree was once تalisman چی perfect میگه؟ and eternal, and thus it was believed that Erdtree seeds could not exist, but exist they did. Eventually growing. مثلا فهم کردن که ارتری یک چیز بی‌نقص و کامله و چون کامله دیگه جزئی نداره تقسیم به جز نمیشه و ناکاملی ازش به وجود نمیاد ولی خب ما میبینیم که به وجود میاد و این درختای کوچیک‌تر into minor Erdtrees that spread the alien trees influence further across the lands between. And at the feet of minor Erdtrees, basins were set up in order to collect their crystallized tears, which physic chemists would then use to brew powerful concoctions. And these minor Erdtrees, these offspring of the Erdtree, were defended by the Erdtree avatars and the Erdtree guardians. The avatars seem born of the tree itself and wield a ceremonial staff that depicts the Erdtree in its historic radiance. و از خود درخت وجود میاد و این استف هم که دارند یک تصویری یه دپیکشنی از فرم باستانی خود ارتری. Determined to protect the withering Erdtree's offspring in the wake of the Elden Ring's shattering. Are clearly part tree, although their tree-like aspect seems like it has blossomed over time instead. These were probably ولی اینا برخلاف مثلا آواتارها انگار که چیز شدن انگار که در واقع یواش یواش جوونه زدن از اول اینجوری originally. Their weapon says that they are known as experts in the art of combat. At some point, though, they made what is now an ancient pact with the Erdtree, whereupon their deaths would lead not to destruction, but instead to renewed eternal lives as guardians. فاکینگ ببین چقدر ما صحبت کردیم حاجی تا الان 36 دقیقه رفته ما 1 ساعت و نیمه داریم حرف میزنیم ما 1 ساعت و نیمه لایویم 36 دقیقه حرف زدیم من باورم نمیشه یه لحظه فکر کنم ما آخرای ویدیویم 1 ساعت و نیم من 36 دقیقه ویدیو رو صحبت کردیم حاجی این یه تیکر هم بذار ببینیم چی میگه بقیه‌شو میذاریم برای فردا شب
دو پارته میکنیم استریمو فردا شب، ولی احتمالاً زود شروع بکنیم که سریع این ویدیو رو جمع بکنیم. Description asserts that it is said that the blood-red flowers blooming on their backs mark the senescence or deterioration of that ancient pact. نه امشب که استریم دیگه نمیکنیم. خب من امشب باید زود بخوابم، خب کار دارم. امشب باید زود بخوابم، فقط همین استریمه. فردا احتمالاً دومشو ادامهشو میریم که بعد I think that's a sly reference to how the Erdtree isn't really eternal. بعد یه نکته هم Thus, بذار بهتون neither بگم. was their ancient pact. Incidentally, these guardians are perhaps proof that the Erdtree is capable of rebirth, something the community has long speculated about, based on some murals found in-game. And I say that they're proof of rebirth since their weapon description makes it clear that they had to die before they could be renewed as eternal minor Erdtree guardians. But of all the minor Erdtrees to be renewed to guard, I wouldn't have wanted to guard the one at Mount Gelmir. This one was growing right next to a faction. این حالا دوره برگشت سر این داستان این درختی که کاتالیست جنگ این منطقه بوده. هر دقیقه کلی دیتیل داره ویدیو. خیلی خوبه، خیلی خوبه. من کلا حال میکنم با این ویدیو، چون خودم هم مثلا نگاه نکردم این ویدیوهای واتیو، که میدونی چی میگم، منم نگاه نکردم اینا رو، مثلا تک و توک نگاه کردم. مثلا قدیما بیشتر نگاه میکنم ویدیوهای واتیو، نگاه نکردم. اینو الان ما تا دقیقه 36 اومدیم، اینقدر دیگه‌اش مونده که میذاریم برای چیز. بچه یه داستانی هست، خب بزن قبلش اینو بهتون بگم. اولا که چی، ما فردا احتمالاً ساعت مثلا 10 شروع میکنیم، اینو تموم میکنیم که بعدش میریم دراگون دوگما و فردا بچه دراگون دوگما رو تموم میکنیم. فینال دراگون دوگماست. حتما بیان که دیگه اوج داستان همه چیه. آره گیم نامه من دارم جر میدم خودمو، دارم ترجمه همزمان فلان بیسا. شانس آوردی من کارم ترجمه است. نه شوخی میکنم. بچه ها پس ما فردا اینو ادامهشو میریم، از ساعت 10 زود شروع میکنم. خب 2 بعدش میریم دراگون دوگما، تموم میشه دراگون دوگما. خب بعد میشه تموم که میشه دراگون دوگما، یعنی ما میشه چی، میشیم مثلا بامداد 22 اکتبر. خب یعنی 9 روز 10 روز دیگه، 10 روز بعدش تازه دراگون ایج میاد. ما 10 روز تایم داریم. از اونجایی که پلن ویدیوی گیم دیزاین بعدی رزیدنت اویله و من الان نمیدونم که نوا چه شکلیه، کدش میرسه بخرم خودم یا واسم کدش رو بگیرم، ولی نمیتونیم چیز کنیم. خب کاری که میکنیم احتمالاً، خب احتمالاً ما بعد از دراگون دوگما فوکسی میریم روی رزیدنت اویل 4 که یه بار دیگه من بازی رو تموم بکنم، نوت برداری بکنیم، چیزای دیزاینیشو برداریم که بتونیم سریعتر ویدیو گیم دیزاین رزیدنت اویل 4 رو خب بتونیم داشته باشیم. اوکی اینو من مطمئنم دیگه نمیتونم متل واسم ببینم کد بازی نوا رو میرسه به دستم یا نمیرسه یا فلان میشه بیسار میشه. واقعیت الان شرایطش هم ندارم مثلا بخرم بعد 2 روز دیگه کدشو بهم بدم بعد مثلا که اونم بسوزه. اگه 1% کدش اون وسطا رسید، یه شب 2 شب استریمش اون زیاد طول نره. ما 10-12 روز تا دراگون ایج فاصله داریم. خب آره نوا رو بازی میکنه. بعد نوا چیزی نیستش که مثلا تب و تابش بیفته و فلان، این هر وقت رسید بازی میکنه. خب ببین رزیدنت اویل رو ما 10 روز اینا فاصله داره، فرصت داریم که 10 روز دیگه کافی شه. خب اگر هم حتی اون وسطاش بریم مثلا 1-2 روزش یه کارهای دیگه بکنیم، میریم اون بازی میکنیم که من نوت برداری بکنم، صحبتای دیزاینیمون رو بکنیم، یکم ایده بگیرم، یکم متریال بیاد دستم که بتونم ویدیو بعدی گیم دیزاین رو زودتر بدم بهتون. اوکی چون بعدیش ممکنه یکم بیشتر طول بکشه. بعدش هم میریم دراگون ایج و بعد دراگون ایج هم کانتنت اصلی ان شاءالله یه سری وسطاش یه سری احتمالاً چیز میشه، یه سری کد به من میرسه، استاکرای قدیمی ریمسترها میرسه احتمالاً دستم، مثلا این چیزا داریم. ولی بعد خود استاکر 2 هم 20 روز بعد از زمانی که مثلا چیز میشه میادش، ممکنه اونا رو بریم. یه زمان مناسب هم ان شاءالله میریم، از اون تایم به بعد میریم برای دارک سولز هم یه موقعی تو برنامه داریمش. ولی اینجا از این آره ببین استریم فردا رو 2 پارته میکنیم، یعنی 2 تا استریم میسازم
اسکیجول میکنم. یکیش از ساعت 10 شروع میشه که 10 میایم ادامه اینو میریم بدون مطلیا، یعنی شروع میکنیم سر 10 دقیقه رو میذارم تایمر و بعدش میریم تو استریم و سریع هم ویدیو رو میبینیم. خب فعلا نه گیم نامه، میفهمم چی میگی. آره چون اونا واقعا جای صحبت داره ولی فعلا نیستش. نه DLC ندارم، ساب کوست فول ادیشن و این چیزا ندارم، از قدیم داشتم، یعنی بازی رو خیلی وقت پیش خریده بودم، یه بار بازی کردم تموم کردم ولی میخوام یه بار دیگه بازی کنم، هم ذهنم یکم چیز بشه هم نوت برداری بکنم دیگه. آره خیلی اتفاقا دقیقاً گیم نامه، دقیقاً لول دیزاین این بازیای چیز میدونی چی میگم. ولی من سعی میکنم فردا 10 شروع بکنم که تا 11 تموم بکنیم، که من از 11 بریم دراگون دوگما که فردا حتما دراگون دوگما تموم بشه. اوکی که احتمالاً تموم میشه. گرفتیم بچه‌ها؟ ردیف همه چی کلیر، شفاف، مشخص، همه چی برنامه، همه اوکی این با برنامه رزیدنت اویل همه اوکی این؟ یا چیه؟ گاداوار رو که داریم دیگه، گاداوار رو که رسما خود همون گاداوار هم داریم، ولی میفهم چی میگی گیم نامه. ایشالله یکم این من مجبورم مثلا چیزای اینجوری تر چیز بشه و یواش یواش ایمان کرا چرا اوکی نیستی دایی؟ باشه بچه دمتون گرم، فعلا شبتون بخیر. من این همینجا چیز میکنم که تازه میخواد این ماینر تری رو ادامه توضیح بده، همینجا نگه میدارم. بچه دمتون گرم. آره آجی من خودم هم دوست دارم که ویدیوی دیزاینیشو کار بکنیم و این چیزا. آقا سایونارا گوزایماس.